Thiku 28 a Kenya macokeire feini. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake Uhuruto ni mathiete na mbere guthondeka mitaratara iria maroiga ni gatuma mahote githurano kia mweri turorete. The Senate Speaker, Honorable Kenneth Makelo Lusaka. Thutha wa gutangatha muthenya wa ira ati abunge, maseneta na magavana a Jubilee nio magakorwo mema agent a kugitira kura ciake, mutongoria wa bururi na munini wake umuthi thingira-ini wa Iregi ni aunanire njung'wa na atongoria a Jubilee na ciama ingi iria inyitaga mbaru aria mahotirwo githurano-ini, kuria amoririe marutithanie wira na atongoria aria athure gutigirira ni meka campaign ya nyumba kwa nyumba gutigirira ni hotana githurano na murumo munene. Sisi tuko tayari kurudia, na hatutaki kurudia peke yetu, tunataka kurudia pamoja nanyi vile tulikuwa. We want to go at it again. Na Mungu akituongoza, I am convinced we will even get a bigger victory, yeah, than we did last time. Mwenaini wake akiariria atongoria cio, munini wa mutongoria wa bururi Uhuruto ni amerire ni meguthomithio wega uhoro wigie githurano niguo magakorwo me maitho kugitira kura cia president. We want to approach the election of the 26th with enough information, sufficient information. We want to explain to you how to deal with the most important thing, which is the election management. Hamwe na aria moima giikaro-ini giki ni hamwe na magavana a hau kabere John Murutu uria urari wa Taita Taveta, Peter Munya uria urari gavana wa Meru, Moses Akaranga uria urari gavana wa Vihiga, Hussein Dado uria urari gavana wa Tana River, na uria urari muikariri giti wa kiama kia Wiper David Musila uria wahuranagira gituruo kia ugavana kaunti-ini ya Kitui. Hau kabere mutongoria wa bururi nioima na mucemanio wa keheri-ini na gavana wa Meru Kiraito Murungi na mung'ethaniri wake wa kiuteti Peter Munya, kuria maiguithanirie kunyitana na kumwethera kura kaunti-ini ya Meru ta timu imwe. Hebu nione tuambie Isiolo iko tayari. Thutha ucio munini wa mutongoria wa bururi ni atwarire campaign cia Jubilee kaunti-ini ya Isiolo, kuria oririe aikari makahe mutongoria wa bururi kura kwa uingi. Na sisi tuko tayari kwa uchaguzi. Wale wengine bado wanamangamanga ati wameenda kufanya maandamano. Sisi tunataka tuwaambie, munaweza kufanya maandamano as much as you want, lakini hakuna Mkenya ataondolewa kazini kinyume ya katiba na sheria. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.